Saat gang rong para rong atawar pi kahino jok rong rat kaningri. Sar edok bia rong lang kavia jok kisung kacetong nang. Siluni jana long ihum bolero hem kong long kachingkoy. Nangli kitun gedang thek ma lapen ning hang ma jong si thek lapen ning hang pulote nangli tuma phan isi birta kimi Karbi Artist Forum pen ke patir pipon Karbi anglong along ke cheng siap hong Master Chef Challenge along chepati don igra nangli ke thek ason chepaklang don itha bangso ka chepati along soarlu aphan chot lapukali bonda sopin sotom anta chepati don me Men ka chethabji aphan KAEC canteen lapen Karbi Artist Forum asahem KAEC aton riadung along humri dam ignon Kangwai mati auditioner ni lake phai kuni ni phai ingkoi suri hini rengkoi rahini lapen adima bangke dipu club ang ton pen kachini ji aphan 8638086460 600209 0530 8812011 kalite 9101592824 along humri ignon Kardom pinyada Abirta long pen nilisang pe marvelous rong parpi nonarju ikta Abirta ang ton pen Nijang Karbeng long arlo la kha phorong khang emisi constituency arlo sat gaurong phara rong atwar pialong inghan player bok pen kedang lok ligbuk ligbor ke ong parpi ka jo bangso atwar pi ka cheleng abra tum pen kaningri Pinpur dame labang so atwar lake rong pli rong phora tum arniwang ka cheleng atwar pilo jasamet loka charlio sumara tum sitame arniwang si bangso atwar pen cheleng bomlo bontame labang so atwar pi inghan player bok pen kedang lok ligbuk ligbor tame ki ong parpi ga jok bangso atwar arniwang ka cheleng abra tum kaningri lamthe lapuson si pherangkia thengno long lamthe nang chepaklang ponlo la so atwar ke non pen gali lo ka henu arjiding piglo la pen la so atwar la ke school so market dam ke wang arniwang da ladak don bosco la pen dak songkol mission la pen millennium dak arniwang kom nais tame suri sipen bang pharukre pho adak la so towar ke la chehela la pen la ke cham ke che hut arwe hut pone la dak ke damune gari sita ka chingko tum do la bike po bang puyok pro lo non nili gari da theglong lo dak la chamber si rok lo bonta la bang so apu thak develop lo pusita nili la dak bang ke theglong po bang ke la dak la rong phara rong adimlong bang ke la ke towar bang ke dak ke garo karbi pen cheng lok dak la so towar ke arniwang se suri si la busan si ke la labang so atwar ki pa meji aphan harlong sangti sitame kedam tangar ni thok pen semar ponlo bontame bang so atwar thangna dar je ka chelar pon ave nasila bang so atwar abang Karbiang Autonomous Council pen mate rongkhang MAC long bison be mate district ke thomarat kachinghon MP horensing be atum pen nang semar pi pamesen lote loke charlia sumaratum pen danglok dampri dampro ka cheleng stame mesen popusi bang so atwar arniwang ka cheleng arada tumpen pherangkia thengno ka chuning relam the chepaklang po Karben dagna piarlo tela mesenji pusi nili sarkar bantani li chuning ri la sotawar pit kacheleng ko nanat arong hawar tup si kacheleng la ke la sotawar ke jaljuria sortala banglo rongkuroi lapen itajan rongkuroi garo lapen dak tilapara lapen hanlokrok as student somar tum an ke la sibanglo kar bianglong autonomous council akkeja ke theke dinga tum ha chuning ri alam theke la lo prapjing bena sotawar la non ningkreng ning thia hudang tiarlote mukichum ke cheng la barla chala hut pusanili tum la mesen po la soposi ninge thepen chuning ri lo karbi anglong rat tuma phan la ka doka nili pachini bangke CM em tum tala sotawar nang tiar kilo pulo tante nili tumla ninga rong park of bikhe dongka mukam ben wikibe Karbiang long live Munit monor la pen kereng api anke lang helo kenang sodnai lang le ave te kereng japhan akisungdo ta sonsi sare tok bi rong arada tum kedam tang penang anar ni pen lang kavya kisung piniar ni anta chechak nang bomlang sonsi phuluni constituency ke parlo phuluni hai thi pen kilometer cap sar tok bi rong aningkan ta lang ke mesana lang ki junong le pen akisung chetong nang tum Karbiang long life pen ko thot nang ka hum ri thu ke han lo phuluni hawar phuluni constituency ke parlo sar eto birong polong pini ni tumnang lela ladak hawar sar eto birong pu inglong asan chomdo don chok proxy bagdoi latum ningkan ko anang bang latum dagrong chukim la song bong pen alang tum non disia ki sung
alam the nilitum thekwan long ladak bisia kisung ke alang tum kijun ala itum munit atum purate itum munit mane jontu jonamar pusami pudami itum kereng api an itum lang halo kenang sot itum lang yong si itum aki mesem itum long thek bulate itum kihino dak lang yong si itum junang bulate itum long e okar lo simi itum aki hino doi lapen la so lang man joy ok front man hino po itum aki so kisung si itum chitong nei la sonat hak si pini saret to biarong simi itum thekpon longji labang so lang ke don trok siang mum kijunangi ke asap unang buwor inglong alang nang buwar anjol alang tungga solang sen ningkan semi junang lo ase dak sarkar dum ben ring bus me kipi bhanama thapon theklong le yang sela sarkar ben ring people te alang tum lang hinong mo pen ki jok wanda do thai sar et dog bia rong san chom trok sia don atum ki jona lang kawe isi inglong pen asap o alang ka chuan ibubunia son nang klo dop mate lang tibuk isi ka pleng de ji phan ghonta ke ingkoi bak nangjing lasi rong isi chong hong prong na asisar etong perong diuri pen kachuning resort car pen ihum langang pro nang piasonte langa kisung pen jokpon po lasini juma phanang pibek thaputa kachuning ri padopo para du rong sar du tami pasitang jalo ni ta deuri lo rong deuri lo te lang mang pasitang jalo nang itu ningkan lo la solang si aji we tani keng jun lo bai bedel de lagi kon tibu silong ko nang pola ke pena na suni na isa na solang ni na ye nang itu situ na sarkar pen sor basina tum nang rabbek ha nasi hal ke mana phuluni pendir chuna rongpi karbiang long live kedam dang phai kuni ni phai ke thomar ni borpathar police station ke parlo national highway thom ke rasir kep atwar pialong anar lo por malom siloni jan petrol pump adung aduge kegalong tuli pen dima puranat kedam bom ihu mombalero ahem konglong ke ba prap piga jok towar pen switch off kaching koy ahem konglong registration number NL07 CB5267 towar pen sui phidlo halapu borpathar raikom sai khetum arjulong si adimaklong palidun si arona tengpen cyclem ponlo birda kirib dunlong apor hud anke hem konglong arlo kache thap bang photumta kupai ke mepen kithi lapen a hiring tangrak areng hu keso avelang pusi birta rib dunlong buka janpen anantirang karbiang long live আমার জীবন আদাবাই কিনাং জি আতুমা ফান ইসি বিরটা কেমি বাংসো আদাবাই নন কে কার্বিয়াং লং পেন ওয়েস্ট কার্বিয়াং লং লং সেতামি লং পনিক জি লাপেন আন পার্টা নাংলি না হক দামদে হেম তদলুন পেন নাংলি হেম আন নাংকে পাথন কক মাতে হোম ডেলিভারি আওয়ার সাইসে তামি দো ইক জি লাসি হুমরি ইগনন আমার জীবন huwa aduai la karbi news along baklang kombon sila Sirka tham siya prang la suben son akisu son trok kisu mi kwa lam pen si eglong pen jadi mata kisu do la swateng pen si kithan pen ka chichini si la pait akisu da do gastric do pe ke ara pikisu da do kucharo da do son lia kisu pen la amar jibon adawai chu hang dun pen nang le lo la si aprang itip cholo kasi kiswang thek bang ke non ka chichinia bang ke la gastric bang kimia son si dam bom lo la pen la pai ta kisu bang da prang ke chiklo yon long batai hini batai thom ke klang ta la su ki chu pen vidya ta teng lo ক্লার ডাক পেন কাচিনি জি আফান ট্রক্সি ফাইভি হিনি ট্রক ফো ফাইভি ট্রক্সি নেরকেপালং হুমরি ইগনন Goa long ke wangji fashion star of India long ka chepate dunji aphan klarjir bepi amethanga rong borbaha pen bartang lo Gautam Bela ben Rita rong bepi atuma supi klarjir bepi artaning kan narkep Hojai district borbaha rong pen kedamtang phai kuni ni phai ke thomarni Goa long fashion star of India long chepate dunji aphan barlo alangli pratima hansepi Memorial English High School along si ingdeng hini Charlie Bom alangli pan hirjume la pen kerapaji dunji pura borbaha rong radatum armuchi jengsi tuwar pi an palidun Ferangke atheng no nang kapachini dun atengki klarjir bepi bihek penta fashion lapen ki kanahin aning hang pik lapen along ke hayanong e pusitame chepalong dunlo Lasianu tina karbi atum sitame alang liphan hirjume lapen kerap dunji aphan asarpi Rita rong pipia hin pen chuning ri padopon Ake hai angtong inti kathar borbohan palisi klarjir bepi aphan hirjume pidun Best dancer along dunlo
ako ladet pen Guwahati amar pratibha long ta alang best dancer ta long lo inge ako fashion ta alang winner lo ladet pen ako Jorhat chepati thulo lata North East Kangana lo lata alang si winner lo inge nona bangke state along lo India along lo fashion star of India along lo alang non chepati to state level lo ladet pen la pinilasi nitum dak pene bar popular rat tumhan chuning ri lo Karbi Anglong Pwangneo Plain District Karbi pudang nelo angton pen la ansusi na cherap na chitu doni pini dorde phobhe puta financial hirjumi putana piduni kansi nilitum chuning ri gloratum Kironi Ben Mohanteron Karbi Anglong Live Kedam tang preni pai great rogar ni upper dilaji sirwo mu patwa klamalong kecheng siap hong Dhansiri constituency area wise knockout football championship ke pathu ke pangcheng ponsi kedam tang pai kuni ni pai ke thomarni mesen pen angdung kiti ke pathu pon KSA upper dilaji branch committee atum pen chepatir piponsi kedam tang preni pai great rogar ni upper dilaji sirwo mu patwa klamalong kecheng siap hong Dhansiri constituency area wise knockout football championship ke pathu pangcheng ponsi kedam tang phai kuni ni phai ke thomarni mesen pen angdung kiti ke pathu pon bangso angdung kiti ke pathu pon along Manja FC la pen matipung FC atumang bongsi angdung kiti pathu pon lo ke pathu pon una hut Manja FC atum ke thek mucha da jok goal ke thom la pen matipung FC atum goal isi thaponsi Manja FC atum pen che pahai pon lo Bangso amai long aluhiaman pen Karbi Anglong Autonomous Council MEC Phen Piga Rengma MEC Krishna Bahadur Bhatarai Chatri Deopani Constituency VDC Chairman KSA amai Phu Thomson Rongpi HPCF Chairman Lai Chaning Leng Rat Cyclem Bang Phulong Kitimung SGB Gambura Lapen Penangan Kithegi Ding Atum Chetong Donsi Bangso amai long RDP Dun Bangso amai long aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Aphansi Chophapon lo Bonda ka pragasai ke doko gajok MEC Phen Piga Rengma lapen Krishna Bhatarai atumsi nang chetong dunlo labangso hut KSA upper dilaji head branch atumpen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rongha Phan Panongsi upper dilaji hawaralong kinang sodnai tower me lang pen chenglok se ka chelang ahem blog ahem lapen network hai jonglunsi Karbi Anglong Autonomous Council MEC Phen Piga Rengma rideng pibajir dun lapen ki jong ponalam do anta Karbi Anglong Autonomous Council ke thegiding atumpen chingwai ponpen ke papleng ponjia phan claim pon popusi lamchak tipi pen rada phan aning pathetikang First Dhansiri inter area football championship final match amak nimantron kora hoisile aji ami heklai dhunia football match dekhibo palu ar logote aji winner hoise Birla Gate football club dekhetogole winning team hoise আর লগতে আজি যোনটো নেকি মেমোৰেণ্ডাম তেখেতে থ্ৰু আমাক দিয়া হৈছে টু দ্য অনাৰেবল CM ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাংজী আমি গোটেইকেইটা মেমোৰেণ্ডাম আৰু পইণ্টছবোৰ আমি ভালকৈ তেখেতৰ লগত বহি পেলাই ডিছকাছ কৰিম যিমানটোলৈকে পাৰে আমি আশা কৰিছোঁ যে আমাৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং কেতিয়াও না বুলি নকয় কিন্তু আমি যিমানটোলৈকে পাৰে এই 5 বছৰৰ ভিতৰত বিজেপি চৰকাৰ থাকোঁতে গোটেইটো যাতে যেন পূৰণ হয় বুলি পেলাই আমি আশা বিচাৰ ৰাখিছোঁ Non KSA upper dilaji branch committee amai Phu Raj Ronghang pe nangapachini dun alamthe arjupon sinang Bon sami nang tumna theglong loje Birla Gate to upper dikrong romping plam upper dilai la song pong kelang tum gaching thur sam theglong le la bang kelang tum na chinglo la sini tum ki jong damang la lo la bang so Birla Gate to upper dikrong adak bang si la so development block bang ke nang wi penang pote asai office pen chinglok kapre kaching thur asai sami dhon suri pon ela bang kari dar nangji atek nilituma hawalong tame kilang manang paching bar ponangi pochini CM akhai Dr. Tuliram Muhammad chunungri lo KSA upper dilaji branch committee Dhin Chunbang Rajesh Timung pe nangapachini dun atengke upper dilaji hawar ke kepa phihup ahawar pinak lasopena jok loki charlie hin anuchu lapen kepa dho hin stame kepa prang dunji phansi bangso sai deng ponlo lapen non phai kunia chiklo ni phai ke thompen Dhansiri hawar ingdeng nar ke pen sirke bangdeng loki charlie amu maratuma phan upper dilaji LP school along science and maths a subject free coaching ki pipon je phan chisik pon lupusi ningje bini lakso winner mate laki hai pon along anong e bangge suri cap lapen kirem mutung mangke suri troxy lapen ladak aning ching sampen pipi dun do alang tum
lagi lang li long teaching mung amen apo amen kan ben portion of amen is extra mate yong al labang lang ni tame Kumama tim nim sige halo. ke hai lagi biar lagi hidi sajir apen hala kirim tumbang ke labang ke sorry matipun sorry News report Karbi Anglong Live Kedam dang phai kuni ni phai ke thomar ni kangsam Pakistan Prime Minister Barim Imran Khan Wazirabad rong sopiang kang alawala chogalong container truckalong pen kachesonga sai ke deng bomohut pang thek thek thea bang pu heli pen kateng kheng dun na jok Imran Khan akeng along heliamu khero Birta kilong dun ateng ke kedam dang phai kuni ni phai ke thom arni kangsama porahut Pakistan Barim Prime Minister Imran Khan hin pen apor jok chia ko pen kilika padu ko ga jok rat kachesonga sai ke deng along chetto dun lo bangso kachesonga hon ihum container a truck ang song pen kachesonga sai ke deng bomohut si inut pang thek thek thea bang phi heli pen teng kheng dun lo Bangso kateng kheng dona hut Imran nakeng along heliamu rokong lo Bangso kateng kheng lake Punjab ahawar Wazirabad rong supiang kang Allawala chok along si phonang lo Visual along ke thek pon long ateng ke ningkan throk sikep Imran Khan aphan RA keng along si heliamu ropon lo Bangso kateng kheng ahut inoda bang pho phan rai kom sai khi tum nep ingnang pon check si pang thek thek thea dimalong pon de lo Bangso kateng kheng ahut inur apran kidam lapen bang clear tumareng ahu sonang lokusi birta ribdun long Prime Minister Barim Imran Khan phan tong sekot pen sekilang ji phan ponsi selang ponlo non amat ke kaphire meme an ageng pen abang ke jok ponlo pusi pachini pon International Desk Report Karbi Anglong Live Tande Pini Adap Abirta bangke lapan si kang ton iglo domi thak me kardom